Wih. Wih. Wah, anjing. Wih. Wih. Tangannya nggak apa-apa itu. Ini ada apa lu rame-rame di tempat gua, Bang? Lu nggak ngeliat di sini lagi ada hajat, Bang? Kalau mau datang jangan begitu, Bang, caranya. Bang, rumah gubuk dari papan, di pinggirnya ada kolam. Siapa saudara di depan? Datang kemari, tolong ucapin salam. Wah, assalamualaikum. Bang, maafin saya, Bang, kalau kedatangan saya sama Bang Andre sama orang tua sama rombongannya datang jauh-jauh dari Babelan, datang kagak ngenakin di hati saudara-saudara cangkingnya babe semuanya. Awalan kata saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, gitu dong, Bang. Itu tandanya kita orang Islam, orang beragama. Bang, kapal berlayar ke negeri Cina, kena ombak goyang kapalnya. Ini rombongan dari mana mau kemana? Datang kemari nih, apa maksud dan tujuannya? Waduh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Andre orang tua sama rombongan datang kemari. Nah, kudu jelas, Bang, gua tanyain lu semua. Sebelumnya saya pengen ngucapin begini, Bang, makan sekutang di pasar Jumat. Maksudnya? Mampir dulu ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongannya Bang Andre dengan segala hormat, mohon sekiranya diterima dengan senang hati. Iya, Bang. Kalau niatnya baik mah gua terima-terima aja, Bang. Ya kan? Kemari lantaran apa tadi kan gua tanya lu? Jadi abang pengen tahu maksud serta tujuan Bang Andre datang kemari. Ya jelas, gua Ada tahu. siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan lantaran yang putri yang cakep di dalam, gak bakalan Bang Andre yang datang kemari. Oh ya. Gondrong. Lantaran yang putri yang Ya, ini gua. pelan-pelan ya. Bukannya begitu, Cik. Nyari main palang pintu. Iya, betul. Buat ngelestarin kebudayaan Betawi. Maksud lu? Tak bokeh bohong-bohongan, PA. Jangan pakai bohong temen gue nih. Tuh, tangan doang. Mana gua tahu? Tangan doang yang bunyi. Emang gua tahu? Tangan doang yang bunyi. Emang kayak gimana? Bang, beneran. Eh, lu tanya Bang Andre. Benar gua tanya Bang Andre. Bang Andre ini main palang pintu pakai duit beneran apa hitungan, Bang? Gua tanya yang tadi. Yang beneran. Duit apa? Beneran tak bohong. Eh, lu bilang Bang Andre mau nyari siapa tadi? Neng Putri yang dalam. Neng Putri punya orang tua, nama orang tuanya siapa? Waduh, jangan-jangan salah lu, Bang Andre. Bang? Kalau salah balik, Eh, Bang. jangan-jangan Putri warteg kali lu. Yang mana, Bang? Neng Putri. Benar. Abang nyari Neng Putri siapa? Putri Andini, Bang. Putri Andini. Apaan Putri Andini? Bapak Asep Ulo. Hah? Asep. Asep pula apa Asep pula? Semua orang punya Allah. Siapa, Bang? Asep Ulo, Bang. Oh, nyariin Neng Putri Andini nama babaknya. Baba Asep Ulo bener di mana tempatnya? Eh, ini juragan lu. Eh, juragan gue. Boleh ganteng gagah. Oh, iya. Badannya gagah. Benar. Suaranya kuruprit. Coba yang nang yang nyung, yang kejang kejang. Biar kita mau nih kayak jam kopul pelan. Bapak Ya, Asep Ulo, Bang. Nah kayak gitu. Coba tanya dulu. Bener tanya sama juragan lu. Eh, Bang Andre, yang ini bukan orangnya nih, Bang Andre. Bener ini orangnya? Benar. Oh, benar. Ya ngapain lagi Bang Andre kita masuk, ngapain? Eh, ntar dulu main masuk-masuk aja. Kalau apa tuh rumahnya nih? Dan lu kemari mau nikahin anak juragan gua. Pengen, iya bener begitu Bang, pengen nikahin Neng Putri Andini yang di dalam. Bang Andre datang kemari sama orang tua sama orang Lalu sebelum masuk gua nanya nih di sampingnya Bang Andre itu siapa sih gua? tua. Sampingnya uminya. Uminya. Oh siapa bukan? No. Oh, kakaknya. Kakaknya. Sampingnya lagi. Sampingnya Bang. Abang. Wah, abangnya. Orang tuanya kemana, Bang? Apaan? Orang tuanya? Orang tua abang kemana? Di rumah. Oh, di rumah, Bang. Lagi sakit. Oh, Masya Lu pakai Allah. nanya segala. Semoga cepet sembuh ya, Bang ya. Amin. Bang Andre lemes banget padahal mau nikah ya. Ya tenang aja, Bang Andre. Gue ngeliat Bang Andre jadi pengen mantun rasanya, Bang. Apaan, Bang? Bang, paling enak makannya sekuteng. Cakep. Belinya di pasar Kramat. Benar. Bang Andre saya lihat mah orangnya gagah mau ganteng. Keren, Bang, kayak Raffi Ahmad. Bang, jangan mau ditongol sama dia, Bang. Jadi kalau kita 200. Kita 200. Iya. Ya kali dia mau ngasih lagi. Cepat biar gua kata lu minggir. Ntar dulu minggir-minggir aja. Apaan lagi? Jadi tuh Bang Andre mau dapetin anak juragan gua. Ya begitu, Lu nanya bilangin nama Bang Andre. Apaan lagi? Jangan ngomong kalau nggak ada bukti. Gua dengerin lama-lama juga capek. Kalau emang Pop Putri di dalam udah nyangkut di hati, gua tanya Bang Andre sekarang nyari mau bisa kasih Pop Putri apa? Kalau nggak bisa kasih apa-apa, balik modal cinta nggak cukup. Elah. Bang Metro Mini keneknya Ustin panas-panas kudu dijalanin. Maksud lo? Abang minta apa tolong sebutin. Minta Monas bakal Bang Andre bawain. Ayo, main modal dibawain katanya. Yang bawain lagi. Katanya. Uang. Bang tenang aja kalau soal cinta mah. Jadi begitu. Begitu. Ntar dulu, juragan gua mah di sini nggak gila harta, Bang. Benar. Yang dia minta cuma satu. Apaan? Nonton lenong di sumur batu, mainnya Bang di hari Sabtu. Kalau emang Bang Andre mau dianggap mantu, lo bongkar nih gue punya palang pintu. Wede. Mukanya serem mukanya. Itu katanya Bang. Bang Andre terusin jangan. Terusin, Bang, jangan kata bang cuma bongkar palang pintu, palang kereta biar dia gigitin. Wah. Orang. Buset. Kok pantun dah dong. Bang, jangan kata cuma bongkar palang pintu, palang kereta biar dia gigitin. Ya. Kalau emang abang pengen begitu sampai mana bakal Bang Andre jabanin. Oh, jadi begitu. Bintang sawan awan saya hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan termasuk jagoan Bang Andre ada di satu persatu. Ayo lo. Eh, Gondes. Gondes, Eh, Gondes Gondes. desa kasih tahu yang namanya. Emang Kasih lu tahu. nggak tahu gua siapa? Emang lu siapa? Lu tanya sini orang Keramat Sentiong siapa yang nggak kenal gua? Kenal nggak? Bu, ada yang kenal nggak? Ada yang kenal nggak? Emang lu siapa? Jangan sok artis bukan lu jelek Eh, eh. gua begini-gini main film di SCTV, dia tahu semua. Bu, emang udah CTP. Pemain geges, Oh, geges ganteng-ganteng serigala. bukan Ganteng-ganteng apa? gondong-gondong sialan. Lu, Lu nanya. pantes bini lu ngomong begitu. Eh, lo dengerin gua. Apaan? Bang, burung nuri terbang ke awan. Terbang ke awan susah ditangkap. Cakep. Kalau Bang Andri udah sini nyari perempuan, Bang Andri emang di rumah Bang Andri nggak ada yang cakep. Waduh, begini Bang Andre. Tahu dasar hari orang. Balikin jangan Bang. Bang, kalau kata Bang Andre bilang begini Bang, burung nuri jangan ditangkap. Kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampung Andre Bang Andre bukan nggak ada yang cakep, tapi lantaran yang putri udah nyangkut di hati. Oh, Gitu Bang. Iya kan? Tanya sama lo, emang lu siapa yang juragan? Orang bayaran, Mbak. Orang bayaran. Lu aja yang bayar gua, bukannya dia. Gua yang bayar sama lu jangan ngomong-ngomong. Gua minta gua minta kasbon duluan lu ya. Eh Bang, lo dengerin gua. Bang, kau Bang, lo dengerin gua. Bang, dari mana? Datangnya kita kalau bukan dari mati turunkan. Ini hari nggak sampai kita Bang, kita buktiin siapa bakal mati. Eh Bang Andri maju. Weh, jangan Bang Andre ke rumah. Siapa? Lu galak banget lu. Tahan dulu. Lu udah lama 2 tahun jadi nahkoda. Lu baru main lagi sekarang. Sekali main kan belum poket. Makanya bengep bengep. Tahun lu pensiun, sekali lagi lu gamparin lu. Eh Bang. Aduh jadi gulung apa? Minggir, minggir. Bang Andri, bulan ruwe jangan dihitung, baca ngajinya Bang kudu pelan-pelan. Bang malu am arwah Bang Pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Coba gua pengen tahu. Musik. Bang Andri enak lo tolal masa gua kata Bang monyet pelan-pelan. Ganti. Pokoknya ganti. Sebotol minuman. Boleh haram. Aqua. Mau minum aqua? Gua lu. Alhamdulillahirobbilalamin. Alhamdulillahirobbilalamin. Lu mau minta menjerakan lu. Gua tenang aja lagi dengerin juragan rokok kantong. Oh, mau nyawer. Rokok kantong. Dia mau nyawer apa? Makanya kantong. Sumpah di Allah aspalnya keras banget. Yang namanya aspal keras Pak ya, yang kasur yang robek mah kasur. Cuman begitu doang. Lalu bisa nggak? Ya, Bang kasih tahu. Gitu doang. Eh, jengkok soto maju. Jengkol muda, cepet lu. Udah kasih. Ada yang gua pantun. Ada lu pantun. Ada yang gua pantun. Tun keripit, Dong keripik. akar pulang kali. Akar tulang kaling. Oke lu kini demit. Muka lu kan demit. Di gue. Nih gue. Maling. Maling tuh muka. Baru main dong. Bang, rumah Anton di Cipinang, kantor Kodim jalanin lurus. Bapak. Penonton harap tenang, Irfan Bakti gua keluarin jurus. Segitu aja. Ya banyak-banyak ntar dibayar setengah. Mana? Bagaimana? No. Lu maju. Apa? Tuh, apa tuh? Wah, ada yang Masya Allah. Kita lemparin petasan. Maaf. Nyari gua kata minggir. Jangan halang-halangi buat makan buat duduk di persalinan. Pelaminan, pelaminan, persalinan. Nempel di kaki gue. Semoga yang nyawer rezekinya banyak. Eh, Pegang. minggir. Jangan halangin Bang Andre. Eh gua kata nih hari lu balik sama rombongan lu. Gua kagak bakal mau balik. Lu jadi nantangin gua. Gua tantang yang sampai di mana? Siapa yang nyuruh lu kemari? Apel. No, yang kemarin. Gua disuruh sama dia. Kalau gua nggak main, nggak ada, gua nggak dibayar, ya. Jadi lu disuruh dia. Disuruh dia. Lu berdua sini maju, mulut lu gua sobek-sobekin. Bu, apaan tuh? Gua pikir duit. Boleh. Lu lagi doyan. Tuh apa tuh? Oh. Eh, enggak, lo Gue yang berantem. Nah. Lu nggak mau duit lu kapan berantemnya gitu? Belum. Kapan nih? Ayo. Apaan lu? Ayo. Hei, Balik lu. Gak bakal mau balik satu rombongan Bang Andre. Jadi nantangin gua lu. Nantangin gue. Belum tahu siapa gua. Emang siapa lo? Deh, gua kenalin nih hari sama lo. Siapa lo? Hei, lo kenalin nih. Nama gue Rio bin Ali Topan. Orang tahu di sini gua yang paling tampan. Terus. Namanya juga pantun. Ya. Ngomong di depan gua kudu yang sopan, jangan sampai lu semua gua bungkus sama kain kapan. Gua Bang Andre galak banget. Galakin balik jangan. Galakin balik. Roti boyak kembang kelapa dari Betawi buat arak-arakan. Biar kata Bang Andre di mari ilmu juga seberapa tapi di mari ucus semua kerja berantakan. Bang Andre. Nantangin dia. Bang Andre. Waduh. Andai kata derasnya hujan kagak mau berhenti, buru-buru Bang Andre payungin si Daud Jati. Waduh. Andai kata Bang Andre mau dapetin perempuan di sini, sama aja Bang Andre minta mati. Syaratnya seru banget kayaknya Bang Andre. Eh, gua nggak mau malu-maluin juragan gua. Oh, jadi begitu. Oi. Jangan ketoprak lu. Arbulu petong. Bawa pelor 12 kantong. Ya. Jauh gua tembak, deket gua potong. Nyari bang lu geletak. Lo rombongan Bang Andre yang pada gotong. Lo gak bisa gotong diri. Wah, gela lu biar kecil banyak dosanya lu. Minggir. Biar gua kata kalau minggir. Nanti mau berkaya sama gua lo. Terserah. Keluarin apaan? Lu main, PA. Gua mau berantem. Lu diem aja bang ngomong mulu. Gua potong gocap lu. Jangan dong. Ketawa aja bu, nyawer dong. Tuh. Masa dangdut Pegang doang bu dong. yang disawer bu? Seni budaya juga bu. Pakai aja. Oh, ini lemparin petasan bunyi. OBH kombi saset ya nggak? Emang ini mau banget. Ayo masuk lo terserah. Boleh bukan dulu begitu lo dapetin duit. Maju sini lo. Nanti ngapain? Nanti paling kelihatan nih. Main golek lo. Lo jangan kertas, asal lo ambil, ambil. Nah, iya. Ayo, habisin. Tarik. Es gue. Bang, kalau kata juragan gue bilang begini bang tadi bang. Apa? Bibir doer keting palu, duit gue bang bisa tampah. Kalau mau nyawer jangan malu-malu, buat kondangan juga nggak apa-apa. Iya. Maju lo. Masih ada gua. Ya. Gue bukan takut sama lo. Ngapa? Gue geli. Buset. Yang ini biar gua aja bang. Urusin. Tuh. Pegangin. Yang ini lawannya. Lah masih ada gua. Apa ada lagi? Lo kenalin gua Abel anak kelincing, kalau pakai baju nggak pernah dikancing. Gak punya kancing lu. Ini hari lu jangan bikin gua pusing. Ntar leher lu gua copot jadi empanan kucing. Minggir, Nah, gua nggak mau minggir. bubar. Gua enak aja bayar mahal-mahal suruh bubar. Nah, Wah, apaan tuh? Abis dia ntar pohon sama poli kita beli. Apa? Ayo. Berantem jadi pantun jadi. Gua pengen main tebak-tebakan lu, katanya lu pinter ranking adu mulu. Wede. Kalau nih hari lu kagak bisa jawab pertanyaan gua, nih biarin masuk. Oh masuk. Oh gitu, ya udah apa? Lu dengerin nih, Ah, artis-artis apa yang paling kuat? Nah lo. Hanya di Apa? di mana-mana gue Hercules PA. Salah, lu bego. Salah. Bego. Tanya juragan lu tahu kagak? Ayam juragan lu tahu Kan kagak? siapa? Gak tahu. Aku siapa lu nggak tahu. Lu nggak tahu. Ya kasih tahu dah. Artis yang paling kuat Ayu Ting Ting. Ayo Ting. Ayo ting ting cewek. Ayu Ting Ting kuat. Kuat dari mana? Lu nggak tahu? Nih lu dengerin. Kesana kemari membawa Alfamart. Nah orang gila. Eh bang, lu dengerin gua. Dari mana datangnya kita kalau bukan dari makai turun kan? Eh, Ini hari mau sampai kita bang, kita buktiin siapa bakal makan. Lah. Nol lawan nih. yang sawer. Serius ya. Dia seorang ini. Dan gue sumbangin nih. Main kemana lu Mir? Anak bini gue. Itu maafkan Mir. Awan habisin jam gini malu Bang Andre. Ayo. Bang Andre, habisin. Habisin sikat, sikat nyari. Tambahin 200. Woi. Emang, emang begitu. Makanya, emang kayak begitu. Kotan gua udah enteng belum. Enteng Ketawain sama emak. Kaki gua Ambilin, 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 ambilin. Satu, dua, delapan, delapan, Orang gua habis dah tuh. habis, habis. Kenapa lu? Gak ikut mukanya. Habisin udah. Biar nggak usah pakai lama-lama. Kembali, kembali. Terang aja lu kayak golok. Yuk, kebalik, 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 kebalik. Kenapa? Di bayar apa bang? Udah kan udah ada KJP. KJP. Emang nggak tahu lu? Makanya bikin di kelurahan KJP. Kartu jaminan palang pintu. Baru. Tenang aja lagi dibikin sama gubernur. Udah. Jangan. Dapetin bocahnya. Jangan. Lu mau gimana yo? Besok lu ulang tahun. Ulang tahun. Pakai telur jangan pakai sendal lu kayaknya. Ulang tahun. Lu kata gua, muka gua. Aduh. Bagaimana bang? Kenapa? Ah, Bu, gantiin gini Bu ketawa mulu dari tadi. Bagaimana bang? Rasa-rasanya syarat pertama yang udah dipenuhi apa ada syarat lagi bang? Terlalu sebelum abang masuk saya punya syarat terakhir bang. Apa itu bang? Tolong lu dengerin baik-baik ya. Bang, peci saya warnanya hitam. Belum lama bang saya belinya. Gua nggak mau nih Bang Andre cuma pinter berantem. Gua mau denger nih bacaan ngaji atau sikenya. Waduh, tadi sebagai simbol dunianya, sekarang abang pengen tahu sebagai simbol akhiratnya. Nah, pengen tahu lah, kan dia calon pemimpin. Yang namanya orang Babelan udah pasti bisa dua-duanya, insya Allah bang. Ya gue pengen tahu. Bang paling enak WBG apa lagi kalau dicobain? Cakep. Jangan kata cuma lagu Sike ngaji semalaman suntuk bakal Bang Andre jabanin, bukan begitu bang? Asal bang tahu nih bang di Babelan tuh dia seminggu dalam masjid. Seminggu dalam masjid dikoncin merbot. Ngaji tenang aja udah dari Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hujratan ضمت جمال محمد هويت كريما سيدا كاملا بدرا أرضا وكوثرا صلوا على النبي محمد. Allahumma salli wa sallim barik alaihi wa ala alihi. Gimana bang? Rahasia-rahasia semua syarat udah dipenuhi bang. Apa bang Andre sama rombongan udah belum masuk bang? Baik bang, gua nggak bisa ngomong panjang lebar lagi bang sama lu bang. Bang Andre, foto pengantin pasti dipajang. Kalau kotor tolong lapin. Yuk kita semua doain pengantin jodoh dan umurnya panjang dan rezeki juga dilancarin. Amin. Baik bang kalau begitu bang. Ya. Akhir kalam saya ucapin wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terus terlebih dahulu untuk mendekat. Dan tentunya kami ucapkan terima kasih kepada Sanggar Palang Pintu Kota Bengkulu. Baik, selamat kita menyaksikan.